C'est Yves du collectif 19. Collectif 19, c'est un collectif qui est d'alerte et on recueille tous les jours, toutes les nuits les témoignages des riverains qui subissent toutes les nuisances sonores liées au crack. Voilà. Tout simplement. Le collectif a été fondé par P. Marianne et Vincent après suite à un meurtre qu'il y a eu au couteau là juste de l'autre côté du quai quoi. Et donc ils se sont dit qu'il y avait beaucoup trop d'insécurité et tout ça. Donc ils ont monté ce collectif pour récolter un petit peu les témoignages des nuisances et tout ça. Et bien sûr le crack fait partie de ces nuisances, mais sauf que le crack depuis un an et demi, c'est vraiment exponentiel quoi. Ça a commencé hier soir et j'espère que ça va continuer quoi, parce qu'il y a vraiment une tension qui monte entre les riverains et les toxicomanes au crack quoi. C'est pas simple, c'est pas simple à gérer parce qu'il
il y a plus de retenue, quoi. C'est nuisance sonore jour et nuit, les riverains ne dorment plus, c'est des bagarres, c'est de l'insécurité, beaucoup d'insécurité, et puis beaucoup d'insalubrité aussi, quoi. Donc ça n'arrange pas les choses. Oui, enfin bon, les policiers arrivent, ils se sauvent, les policiers repartent, ils reviennent. Donc, mais ça fait quand même une présence en cas de coup dur. Voilà, quoi, parce qu'il y a quand même des fois des agressions, qui peuvent intervenir plus vite, quoi. Mais le fait qu'ils arrêtent un usager de crack, ça va pas faire avancer c'est pas ça qu'il faut. C'est le crack en lui-même qui devrait disparaître du quartier, quoi. Et puis le quartier il est grand, hein, ça va jusqu'à la porte d'Aubervilliers, donc c'est immense et il faut vraiment que les pouvoirs publics, que ce soit municipalité, services de police, préfecture, vraiment se mettent d'accord ou qu'ils agissent comme ils veulent, mais il faut vraiment que ça cesse parce que la tension est telle que nous on essaye vraiment de calmer, nous au sein de notre collectif, les esprits qui s'échaufferaient un petit peu, voilà, on les comprend, mais on cautionne pas, quoi, voilà, il faut que c'est pas à nous de faire la police, c'est pas à nous c'est pas aux riverains de faire de leur police non plus. On les comprend et c'est pour ça qu'il y a urgence à ce que ceux qui ont le pouvoir, franchement, prennent les choses en main, mais efficacement, en douceur, s'ils veulent, parce que les toxicomanes, eux, sont des gens qui se font accrocher par des dealers. La plupart, c'est des pauvres airs, quoi, tout simplement. Et puis ils sont dans un tel état de désespérance on leur file un peu de crack gratuitement au début, puis après c'est l'escalade, c'est la catastrophe, quoi. C'est un truc qui ne devrait pas exister, quoi, tout simplement. C'est un autre collectif de Stalingrad, parce qu'on est plusieurs collectifs, Stalinkrack, qui a eu l'idée de faire ces bruits de casserole et tout ça. C'est une très bonne idée, et parce que les gens voient qu'ils sont pas tout seuls, parce qu'il y a le voisin du 5e qui tape sur sa casserole, le 3e il tape du tambour, et au premier il tape du clairon, donc voilà, ils se sentent moins seuls, quoi, et c'est une très bonne chose. Voilà. Bon, c'est un peu, c'est pas la solution, mais c'est très très bien. On préfère voir ça que des tirs de mortier. D'ailleurs, qui ne sont pas forcément des riverains, hein, on ne sait pas encore, on attend le résultat de l'enquête, mais voilà, quoi, c'est un petit peu, tous les jours on en apprend un petit peu plus, et c'est pas toujours à l'avantage des pouvoirs publics, donc on aimerait vraiment qu'ils prennent conscience de l'enfer qu'ils vivent, et le problème c'est que c'est de pire en pire, donc il faut vraiment un moment que ça stoppe, qu'il y ait une présence, qu'il y ait quelque chose. Alors, je peux faire un peu l'écho des riverains qui disent parce qu'on leur présente on leur propose des salles de shoot et tout ça, eux, ils sont contre parce qu'ils ont déjà vécu ça. Donc les salles de shoot, ça regroupe les toxicomanes, les dealers. Et en fait, ça va pas, ça fait que déplacer le problème un peu plus loin. C'est pas la solution. S'ils veulent déplacer le problème aux invalides, pourquoi pas? Moi, je pense que on pourrait faire je sais pas, à ce moment-là, trouver des hôpitaux psychiatriques un petit peu loin à la campagne, quoi, où ils pourraient respirer l'air pur et ils seraient un peu isolés, bien soignés et bien sûr, et tout ça, sevrer le crack, c'est pas évident, mais il y a moyen de les divertir autrement qu'en emmerdant tous les gens qui vivent ici, quoi, voilà, leur remettre, ça va pas se faire du jour au lendemain, mais moi je pense que ce serait beaucoup plus efficace que rester dans Paris, quoi. C'est pas une solution. En plus, ils sont à la merci des modos, des dealers et tout ça. Et le business est déjà installé pour le crack. Donc, a priori, il faut trouver une autre solution bien plus efficace, quoi. Et salutaire pour les toxicomanes, quoi. Parce que ce sont des pauvres gars, quoi. Alors bien sûr, dans les pauvres gars, il y a des excités et des gens qui sont... Et puis il y en a qui sont pas bons, quoi, qui sont mauvais, hein. C'est une drogue qui va les pousser encore plus loin. Alors, si le gars il a un fond mauvais, là c'est parti, il va faire de la mendicité agressive, il va s'attaquer à une femme avec son enfant, il va pas s'attaquer à vous ou moi. Il va prendre ce qui est à sa portée, quoi. C'est infernal, infernal.